Si tu lavadora Whirlpool hace este ruido cuando lava, entonces quédate porque te traigo la solución para que deje de hacer ese ruido. Ok, vamos a quitar la tapita que está aquí del agitador y vamos a quitar ese tornillo de 716 que está ahí. Ocupamos el dado 716, lo quitamos y sacamos el agitador. Vamos a limpiar aquí un poquito la flecha y vamos a cerrar las llaves del agua y desconectar las mangueras. Vamos a sacar la manguera del desagüe y desconectar del tomacorriente. Podemos meter la manguera aquí mientras y el cable lo podemos dejar aquí. Ahora vamos a acostarla, aquí ya la tengo acostada con mucho cuidado. Y vamos a quitar este segurito que está aquí en esta bomba de desagüe. Este que está acá al fondo, vean bien. Ese, y quitamos este otro. Después quitamos la bomba y la alzamos tantito para que no nos estorbe. Retiramos los seguros. Y quitamos el seguro del motor también de una vez y el del fondo. Este se quita así, haciendo una palanquita pequeña. Quitamos el seguro y desconectamos el arnés. Vamos a liberar esta palanquita que ya estaba liberada. Ahora bajamos el motor y vean, este es el acople, el que va acoplado a la transmisión. Acá tenemos el otro acople. Quitamos el segurito y quitamos este clip de presión también. Presionamos un poquito y lo reempujamos. También quitamos la tierra que está aquí, el cable verde. Desconectamos, es una terminal Faston hembra. Y quitamos estas gomas antivibrantes. Las dejamos aquí en el motor para que no se nos pierda. Y vamos a quitar este tornillo, este otro y este otro. Es con un dado de media. Vean, este motor ya tiene un poco de juego, pero no importa, de todas formas, algún día se va a joder. Es mejor seguirlo usando así, no importa, hasta que se joda. De todas formas se va a reparar o se va a poner otro, no pasa nada. Vean aquí la flecha, tiene desgaste ahí entre el poste hueco. También el poste hueco parece que se va a necesitar cambiar. Vemos. Y parece que no es tan grande el desgaste, pero sí aplicaría cambiarle el poste hueco. Bueno, vamos a destapar la transmisión y vamos a quitar este segurito para poder empezar a desarmar la transmisión. Quitamos este segurito de media luna que está aquí. Bueno, más ubiquen esta ranura y le damos el primero a la derecha, haciendo palanca, y sale. Podemos quitarlo. Quitamos el clutch y este se quedó aquí abajo, pero va aquí de esta manera. Vean aquí cómo se le salió un poco el aceite. Vamos a quitar todos estos tornillos. Aquí podemos usar un dado 516. Este tornillo trae una terminal tipo Faston macho para poner la tierra ahí, que no se les pierda esa terminal. Ok, aquí vamos a pegarle aquí, justo donde están los tornillos, alrededor, para quitar la tapa. Quitamos la tapa y vemos cómo está lleno de lodo aquí por dentro. Vean, aquí ya le tiré el aceite y todo lo que tenía dentro para poder desarmarla. Vean cómo está, a pesar de todo. Vamos a quitar primero aquí este... A ver, esperen. Vamos a quitar este segurito que está aquí, pero... me estoy dando cuenta de algo. Vean esta rondana, ni siquiera tendría que estar tan ancha. Le metieron mano, la arreglaron, pero estaba mal. Eso no es normal. Vean,
Esta rondana está muy grande y lleva otra más chiquita. Miren, todavía ni le quito el seguro y ya puedo sacar esta pieza. Vean. Esta es la corona del kit neutral. Y vean, ahí sigue el segurito. Pero lo primero era pues sacar el segurito. Y sacando el segurito ya podemos sacar la rondana. Y después la corona. Vean, aquí simplemente sacan el segurito así. Aquí vamos a sacar estas piezas del componente del kit neutral. Este es el neutral drain. Y todos sus respectivos componentes. Vamos a quitar este piñón, lo hacemos hacia arriba nomás. Lo sacamos. Vean. Y vamos a sacar toda esta corona de aquí, de metal, la de abajo. Con toda su biela. Y vean también cómo está aquí. Como sin nada. Está bueno. Vamos a sacar la flecha también. Aquí se salió con el separador de la balina. Y la flecha de la transmisión. Vean, aquí vamos a sacar la balina. Y prácticamente ya sería todo. Aquí yo voy a desarmarla porque le voy a dar una pintada. Pero prácticamente ya sería todo. Ya podrían reemplazar la flecha. Aquí pueden ver esta innovación surrealista. Vean, esto es para ponerlo aquí. Vamos a poner de la manija donde se agarra la ánfora aquí al tornillo de banco y lo vamos a apretar. Esto es para lavar la transmisión, las partes de la transmisión y todo, para no salpicarme, porque si de repente si terminabas muy salpicado. Yo las puedo lavar con esta. Normalmente la lavo con esta cuando es más, pero ahorita le voy a dar con una brocha para terminarlo y poder desarmarlo. Vean, aquí le vamos a sacar dos seguros de media luna. Este de aquí arriba casi no se ve, pero ahí está. Véanlo. Es esta que está aquí. Y del otro lado también llega hasta el otro lado. Vamos a zafarla nomás. Y vamos a zafar las dos. Tiene dos seguros de media luna. Uno igual hasta mero abajo. Vean, aquí solo lo vamos a zafar tantito. Aquí ya zafó. Y así con ese poquito, así lo vamos a dejar mientras. No lo vamos a sacar bien, para que se nos haga más fácil desarmarla. Vean. Y este de acá abajo lo vamos a sacar igual. Casi no se ve. Ahí disculpen porque la muevo tanto. Ni yo sé. Vean. Aquí vamos a sacar estos dos de media luna. Los reempujamos. Ahí está. Y ahora sí ya podemos retirarlo. El que sea de los dos, no importa. Aquí lo retiro de esta forma porque si no luego sale disparado y no lo encuentro el mendigo seguro. Vean. Aquí ya la voy a desarmar toda, ya no pasa nada. Chin, salió volando de todas formas. Vean. Voy a quitar el otro seguro. Aquí con el mismo desarmador voy a hacer una pequeña palanquita. Con cuidado. Ahí ya salió. Y le voy a retirar este resorte que trae aquí. Con dos tapitas, miren. Esta es la tapita que trae, tengan cuidado. Lleva dos, de ese lado lleva una y del otro lado lleva otra. La otra se quedó acá en la flecha. Ahorita va a salir. Miren, es esta. Que vean. Por último quitamos este piñón selector o engrane del cambio. Vean, este también lo vamos a tener que reemplazar porque normalmente se daña. Y vamos a limpiar poquito para que ustedes vean cómo está de chimuela esta flecha. Veanla por ustedes mismos. Por eso el ruido cuando lava, así como si estuviera súper barrido, porque pega metal con metal y así se escucha. Listo, ya que tengan la flecha nueva, vamos a empezar a armar así. Justo en este orden. Voy a cambiar de posición la flecha. En el tornillo de banco la voy a poner así paradita. Y ahora vamos a poner las levas. Y después esta rondana. Este piñón es otro, pero lo conseguí de ahí de huesario que tenía. Ustedes lo pueden conseguir en Mercado Libre.
Y vamos a poner estas tapitas, este resorte y la tapita que va así. También el seguro de media luna, y con una rondana vamos a bajar el resorte y poner el seguro de media luna que va justo así. Y nada más me queda limpiar con la estopa. Lo mismo se va a hacer con la caja. Se quita primero el silicón con la espátula y después se limpia con la estopa. Yo aquí ya le había quitado el silicón. Ahora vamos a poner esta balina y arriba su tapita ya tiene su marca ahí del lado donde va. Ahora vamos a poner la flecha, también tiene su lado. Y esta pieza que es la corona de metálica que encaja aquí con el tornillo sin fin. Vean, aquí tiene dos rayitas y una rayita, el engrane tiene que quedar de esta manera. Vean. Y listo, ya podemos proceder a poner esta muelita y las demás. Estas son parte del kit neutral. Este tiene una marca que dice up, este también dice up y va hacia arriba. ¿Qué eso significa? Claro. Y después ponemos la palanca del neutral drain, que es la que se encarga de que no exprima con todo y agua, que primero saque el agua y después exprima a ciertas revoluciones. Ponemos la corona de plástico. Después ponemos la rondanita y el seguro. Tengan cuidado de que no haya tanta separación en este seguro, si no luego se sale. Y después ponemos este piñón. Primero le ponemos un poquito de grasa aquí. Ya que pongamos el piñón, vamos a poner un poquito de aceite de este, no importa. Muchos me han dicho que por qué no echo de uno mejor, pero la verdad es que no lo necesita. Varios me han comentado que usan uno que es para transmisiones de carros, pero pues no es un carro, claramente. Yo y la tapa y vamos a poner silicón a todo alrededor para ya proceder a taparla. Antes de taparla, claramente le vamos a echar más aceite, la vamos a llenar. Bueno, no tanto. Aquí es más o menos a esta medida.